Hi friends, thank you for joining me now. Ami laga YouTube channel te subscribe kura khan, sa khan, aro especially comment section te likhi dia khan sob ke aji bi bishi thank you koi ase. Apuni khan sa para aro enika comments te likhi dia para ami ke bishi encourage kuri ase aro motivate kuri ase. Apuni khan aro piche te bi etu tu koi dibole mon ase, enika khan issues, topics khan thakishe koile toh comment section te likhi dibi. Aji ami bishi interesting topic ekta find out kuri kena ase, aro etu laga topic toh ase the power of your name. Apuni laga naam te ki power ase, ki takot ase, ami khan etu olop share kuribo. Ami bishi bhal paise. Etu ami khan laga naam toh kun hoile bi ki laga naam pai kena ase, tate ami khan etu para ami khan laga characteristic, personality tu define kuri de. Apuni laga naam toh ki karne matishe, ki laga lineage para ahishe, ki laga meaning ase, etu sob etu laga reason para apuni laga naam toh represent kuri, apuni ki ase, apuni kun ase, etu para effect kuri aro represent kuri. Apuni laga, ami khan tribal context te bishi interesting ekta toh, apuni laga naam, your name signifies what tribe you come from. Apuni laga naam ekla koi dise koile toh, apuni laga tribe tu jani jai. English naam mata te hoile toh etu ki manu ase ami khan kobo napare, hoile bi ami khan tribal context te hoile toh apuni laga naam para apuni laga tribe jani jai. Apuni laga naam para apuni laga language represent kuri ase. Apuni laga naam para apuni laga forefathers toh headhunters thakishe na, apuni laga grandmothers khan toh etu thon thakishe na, wise thakishe na, nohoile toh first Christianity convert thakishe na, etu speak out kuri jai. Without any explanation, naam koa para ami khan eni ongkhu kuribole mon pari jai. Your name tells if your father, apuni laga baba toh ang ase na, gaonbura ase na, pastor ase na, apuni laga naam para kobo pare aro manu khan para jani jai. Your name effectively describes you in a manner more than you truly understand or choose to realize. Apuni meaning toh bishi nabhabi kena, realize nokori kena, bishi understand nokori kena thakibo bi pare, hoile bi your name is very important. Etia apuni signature cholai thaka tu bi apuni laga naam te hi foundation kuri kena bona laga ase. Apuni ki laga letter likhishe koile bi, application likhishe koile bi, etu laga niche te uthai namora tak apuni laga naam tu ahi jabole ase. Your name represents every transaction you make. Etu dunia te ki transaction bonai, sob te apuni laga naam jai jabo. From bank account to income tax, from birth certificate to Aadhaar, sob te apuni laga naam jai jabo. Not only that, but in a growing world like today, etu ajikali ami khan text messages cholai ase, online te search kuri ase, social media profiles te hali ase, sob etu khan sob thaka para puila toh chutu jaga te bosti te hi apuni laga naam jani kena thaka. Ajikali toh social media para apuni laga naam toh cholabole karne bishi dangor para expand kurishe. Apuni laga naam toh, the implications here are very fascinating. Your name is the title. Your name, apuni laga naam toh eni Facebook ekta te, Instagram ekta te likhi dishe, virtually likhi dishe, hoile bi apuni laga naam sa ekla para bi apuni laga life toh, real self toh kun ase, etu indicate kuri de. Your virtual self is an indicator of your real self. Enika laga dunia ekta te ami khan thaki ase. Dale Carnegie para enika koi ase, "A person is more interested in their name than in all the other names on earth put together." Etu dunia te naam kiman ase? Sob upor te apuni para, apuni laga naam tu hi morom kure, enika Dale Carnegie para koi kena ase. A name is a powerful descriptor that allows people to make quick judgments and assumptions. First, apuni kun ase, ki kuri ase, kinika ase, eku explain nokura time te, khali apuni laga naam koa para bi dusra manu para jaldi apuni ke judge kuribole pare aro assumptions kuribole pare. Ami apuni ke question ekta hudibole mon thaka toh, are you happy with your names or not? Apuni bi apuni laga naam thaka para khushi pai na napai? Etu ekta. Kunuba parents khan toh bacha khan ke bad names, bia naam bi dishe. Kunuba manu toh nijor naam toh ketia bi morom nokura khan bi ami log kurishe. Kunuba manu toh full name jola bole bishi khushi pai, ami nishina. Ami half name jola bole mon nai, full name hi jola bole mon ase. Kunuba manu toh full name matishe koile toh bishi gussa uthe. Kunuba manu toh aro naam toh kun ke bi kobole mon nai, na naam address kuribole bi mon nai, introduce bi kuribole mon nai. Enika bi etu dunia te manu alag alag ami bishi log kuri kena ase. Sometimes I wonder, why? Why did some parents give weird and ridiculous names to their children? Kile bacha khan ke enika weird, enika bi like olop bia nishina, olop kiba nishina, Bible te bi aro ami khan laga tribal context te bi enika naam dishina, enika bi ami wonder kuri thake aro study kuri thake. If we truly or literally translate some of our local names, we will realize what I mean. Ami khan laga local names toh khali Ao laga nohoi, hoile bi dusra jati laga bi ami nijor local names toh nokobo, hoile bi meaning he ekta duita ami share kuribole mon ase. Apuni bi enika naam ami koa laga meaning te olop mili kena thakishe koile toh bia napabi, kile mani ami apuni ke jani kena koa nohoi. Eni ami khan laga naam olop research kuri na study kura laga he ase. Like, for example, we have names like this. Enika tribal names khan ami khan ase. Mister Peter King, tita laga raja, enika na, nohile toh Mister Peter Court, tita kerala, ami khan karela fry kuri kena kha laga naam bi mati kena ase. Aro nohile toh Miss Insomnia bi ase, ketia bi nokhuma laga. Nohile toh Mister Unreached, ketia bi napongja naam mati kena ase. Mister Revenge, manu ke revenge hua laga naam mati kena ase. Mister Thousand Hundred, 1000 katishe, 30 katishe, enika 40 katishe, enika bi naam mati kena ase. Aro Mister Mithun, Mister Tiger, Miss Wealth, Miss Money, Miss Dancing, Dancer, enika khan bishi ami khan laga tribal names te, aro enika bishi bishi ase, enika mati kena ase. Etu bhal ase, bia ase, ami enika nokobo, hoile bi eni ami khan laga naam tu enika bishi mati kena ase. Aro in our tribal context, we all know that parents have answers. Etu naam tu kile matishe? Kile Peter King matishe? Kile Peter Court matishe? Kile Revenge matishe? Na, kile katia laga matishe? Enika jai kena ami khan hudishe koile toh, tai khan answer toh dhuri kena ase. Kile matishe etu, every parents have a meaning. Explain kuribole sob manu para jani kena ase. Etu para hi nohoi kena aro, like, we have excellent names and mighty royal names. Ekdum naam dangor, naam bhal, royal names, mighty names bi ami khan tribal context te eman bhal bhal dangor dangor English te bi meaning olabole nwara laga naam dangor bi mati kena ase. Whatever name you have, apuni ki naam etia mati kena ase, etu, it is better to accept your name. Apuni laga naam toh accept kurishe koile he etu bishi bhal hobo. And apuni laga naam toh apuni bhal laga nai koile toh legally apuni laga naam bi bodoli kuribole paribo. Kile mane, why should we live without liking our names? Nijor laga naam poson nokori kena, bhal nalagi kena, etu dunia te ami khan kile thakibo? Life is so short. Etu para nijor laga naam toh bhal lagi kena he thakile he bishi bhal hobo. Here are some tips to consider when naming your baby. Ami khan ki matishe matishe, etia Kunuba manu bodoli kuribo, kunuba manu bodoli nokuribo, hoile bi ajikali shadi kura khan karne hoile toh nam mata time te bishi hushiar kurile bishi bhal hobo. Ama baba khan, grandparents khan toh nam matibole time te chutu bacha pai kena etu khan consider kurile bishi bhal hobo. Number one, be careful with meanings. Ki laga meaning para matibole ase, etu bishi careful kuribi. Avoid weird negative meanings. Para tak weird, kiba nishina, funny nishina, aro negative meanings khan philai kena nam mati dile bishi bhal hobo. Number two ase, give thought to the uniqueness. Apuni ekdum unique name ekta banabole mon ase, ekdum manu para alag, bosti te kunu bi namata laga nam ekta banabole mon ase, enika unique names matibole mon hoise koile toh bishi hushiar para he discuss kuribi. Unique names are very creative, but if it is too difficult to spell, apuni laga alag nam toh bishi manu para ulabole naparise koile toh pronounce kuribole, ulabole para nai. Every now and then manu para etu ki ase, aru ekbar repeat kuribi toh, aru spelling ekbar koibi toh, enika over and over again hudibole laga nam ekta ulaise koile toh, etu bishi hushiar kuribi. Number three ase, check out multiple spellings. Multiple spelling, spelling tu kinika kuri ase na, repetition bishi ase naki, bishi lamba ulabole ase naki? Is it easy or difficult to spell? Kile mane nijor manu para he nam tu matibole nohoi, ajikali tu international para apuni laga nam tu janibole ase, bacha laga nam tu, etu para etu bishi check kuribo, multiple spellings khan check kuribi, naparibole laga spellings khan check kuribi. Number four ase, check for similar names. If there are so many similar names among your relatives or villagers, bosti te apuni laga bacha laga nam relatives majo te eke eke bishi thakise koile toh etu bi hushiar kuribi. Number five ase, take a look at your clan, tradition and culture and family tree. Nam matibole time te apuni laga khandan, clan, tradition, culture, family tree, etu mili na nimili, etu dusra clan laga nam ase na ami khan laga clan ase, etu khan sob discuss kuribi. Number six ase, consider the sound of the name. Bacha laga nam laga sound kinika ulai ase, etu bi janibi. Is it harsh, funny, or can be bullied easily? Kile mane bishi apuni laga bacha laga nam ula time te dusra Hindi te, English te meaning bia ekta ulabo bi pare. Enika funny names khan ulaise koile toh school te ki ki te manu khan para bully de na hasi de. Etu para etu khan sob check out kuribi. Number eight, keep it short and uncomplicated. Para tak nam tu khata aru bishi jhamala nathaka laga nam matibi. Like, extra long names can cause frustration to your child and even to the teacher. Bishi extra lamba mata khan, bishi enika hala khan para etu nam likha khan bi, teachers khan bi etu para irritate kuribo bi pare. Etu para etu khan check kuri kena bacha khan ke, grandchildren khan ke ami khan nam mati dise koile toh bishi bhal ulabo. The names in the Bible have meanings and significance. Bible te bi nam tu ki laga nam matise, sob meaning ase aro significance ase. Biblical names are rich in symbolism. Aro Bible te nam ekta mata tu eni mata nai. Sob tu simple ekta meaning ekta hali kena hi bia hoile bi bhal hoile bi matise. Ami sob tu nokobo hoile bi ekta duita kobo. Jacob laga meaning tu ase deceiver, thokai dia manu, cheater. Abraham ase bishi laga baba. David ase beloved, morom. Deborah laga meaning tu ase bee. Ruth laga meaning tu ase friend. Esther laga meaning tu ase star. Aru ki laga nam matile bi matibi, etu nam nishina he Bible te bi thakise de. Kile mane God para meaning ekta thaki kena he tai khan ke mati dise tu na. God was naming and renaming people based on what he called them to be. Aru God para nam tu mati di kena aru bodoli kuri dia khan bi, naming and renaming tu Bible te nam mati dibo aru etu tu bishi etu bishi tu bhal nai, change kuri dibo. Enia hoina change kura bi bishi ase. For example, from Jacob to Israel. Jacob tu cheater ase, change kuri dibo hoina Israel te bodoli kuri dishe. Aro Simon bi Peter banai dishe, Saul bi Paul banai dishe. Enika naming and renaming bi, nam bodoli kuri dia bi Bible te bi bishi pai ase. Bishi deri explain nokoribo, hoile bi last te etu aro kobole mon ase. No matter what your name means, live up to it if it is good. Apuni laga meaning tu ki hoile bi hobi, enika koribi. Apuni laga nam tu bhal ase koise koile tu enika thakibi. Apuni laga nam tu bia thakise koile tu etu new meaning ekta, new name ekta banabole karne bhoi nalagibi. Apuni, ami laga nam tu meaning tu bia ase hoile bi nam tu kuri dibo, bhal kuri dibo, reputation tu bhal banai dibo, enika apuni decision kuribi. Apuni laga nam tu eku meaning nai. If your name means nothing, then make it into something. Apuni laga nam tu eku bhal meaning bi nohoi, bia meaning bi nohoi, enika misa misi ekta matise koile tu you make it mean something. Apuni kiba nam bhal, reputation bhal ekta banabole koshish kuribi. Create your own name. Apuni laga own good name apuni create kuribi and be the best of yourself. Ki laga nam matise koile bi apuni laga sobse be the best of yourself. Apuni nijor ke best hobole karne koshish kuribi. Proverbs chapter 22 verse 1 says, "A good name is more desirable than great riches." Etu dunia te dhon pati dangor, sob para bi dangor tu bhal nam tu ase de. Aro bhal nam tu khali ami khan laga nam matia tu hi nohoi, hoile bi ami khan ki bhal kam kuri dia para nam bunai, etu bi important ase. Etu para ami khan laga nam tu ami khan value kuribo, significance tu janibo, aro nijor para bi nam ketia bi naharabole laga nam bunai dibo de koina ami encourage kuri ase. God bless you. Aro apuni khan karne ami pray kuri dibo. Hallelujah, praise the Lord. Father, I come before you right now in the name of Jesus. Ami laga viewers khan laga nam bhal bunabole karone apuni ashirwad di dibi. Nijor nam etia tak accept kuribole napari kena kunuba manu struggle kuri thakise koile toh, nam toh accept kuribole karone apuni tai khan laga mon te positive attitude hali dibi. Kunuba manu etia tak nijor laga ama baba para ki nam bhal dangor bunai dise, etu najani kena thakise koile toh, apuni tai khan ke wisdom di dibi. Parents para toh, grandparents para toh nam bhal dangor mati di kena, enika nathaki kena, kharap di thakise koile toh, oh, Jisor, apuni tai khan ke healing dibi de, aro nam bhal buna manu hobole karone apuni ashirwad dibi de, koina Jisor laga nam te ami prarthana kuri ase. Amen. Thank you so much. God bless you.